Hitantsika hita amin'ny tableau ito zegny développement personnel. Développement personnel io zegny ino ma zay? Raha ohatra hoe misy tsy mahalala ataoko fa misy efa mahay zegny agny hoe ino développement personnel io. Ke agnatin'izy ty ato zegny andeha amakifakana ino aby zegny ny raha tokony ho anagnantsika, ho voafentsika zegny amin'ny fiainana andavanandro zay atongavantsika amin'ny riafaliana na hoe tafita amin'ny tanjona tiagnaviana zegny. Ke i raha zay zegny ataoko fa agnisany ilain'olo jiaby tsy araikaraiky agnoagny. Raha ohatra ka anao zao ty zegny mba miaraka aminay eto Tamatavy zegny na Mangarano zegny na Mangarivotro na Ambolimadinika na Verere na Antanambaosengy na Antsaranampasika na Ambojafy na Anjoma naiza misy anao izy ka mbola eto Tamatavy anao na ohatra ka hoe raha ohatra ka hoe eto Madagasikara zegny anao ataoko fa ilaintsika zavatra ty na anao Angadiago na Tiliary na Majunga na eto Tamatavy na Antananarivo satria ty zegny agnisan'ny matière izay tsy dia nampianariny loatra ta l'école taminanao mbola nianatra fa izy koa agnisan'ny matière ilaigna bebe kokoa amina fiainana andavanandro amin'ny entigny amin'ny fahaiza miaigna amin'ny fiainana andavanandro ka ahitana vokany be dia be amin'ny ara-pitiavana na koa hoe ara-bola. Ok, alors antsika nomboka zegny izy ka fa pare anao volagna hoe pare za ty temps let's go ya commenté mbanao hoe let's go andehitsika andehitsika. Ny raha voalohany tokony ho tsapantsika zegny agnatin'ny raha ty ato zegny ino man atao hoe self development, in English self development. Développement personnel ty zegny ity natao hoe fitsiriana, mitsiry zegny, mitsiry. Ohatra zao atsika ngala ohatra madinidinika ato, ngala ohatra voandraha menamena zegny atsika. Ty zao misy voandraha menamena. I voandraha menamena ty zegny mahita atsika jiaby mijery olo jiaby mbala voany zegny izy andeha amboly zegny, andeha amboly voandraha menamena zegny izy atsika eto mitsiry tsikelikely izy mitsiry zegny mety amoa zegny izy de mety ho masaka tsara izy de mamokatra tsara. Fa alokan'izy andeha amokatra zegny tsy maintsy départ avy tamin'ny ambeny voany ambeny zegny ka ny raha andeha amezoko anao eto niany zegny ambe fa anjaranao mampiasa izy amin'ny fiainana andavanandro agny hoe aiza ho aiza amin'ny fiainana andavanandro ampiasanao izy. Fa ny raha andeha amezoko niany zegny ambe zay mahay mamafa ambe zay mikarakara ambenazy famboliana anazy mety amokatra fa tsy voatery kosa hoe izay olo jiaby mamboly azo vokatra. Zavatra tokony tsapatsika zegny zavatra zay. Ke agnatin'ny famboliana zegny misy natao hoe fitsiriana, mitsiry tsikelikely agnatin'ny isaky ny masonandra isanandra zegny misy fitsiriana zegny agnatin'ny zegny ao mitsiry zegny de taoko fa azo ambe atsika jiaby tsaraikaraika agny niany ambena fiainana zegny raha ty. Ke i fitsiriana io zegny tsy vitany amin'ny andro araiky. Zay zegny agnisan'ny le tsy nahazava tsara tamintsika tsika jiaby tsaraikaraika tagny hoe nalefa l'école ny zaza nidiky nianatra première section jusqu'à nahafaka bac eto zegny hoe première section jusqu'à nahafaka bac. Rehefa nandalo fotoana maromaro zegny tagnatin'ny fotoana ty tato nahafaka bac de tsy hita aiza ny lalana tiagnomboagna fiainana. Tsy hoe fanary zegny zavatra natao nefa mbala atreto ihany jusqu'à amin'izao. Ke noho ny antony zay zegny ampahafantarana atsika fa i zavatra i matière raiky fitsiriana ty zegny tsy nampianariny tany école fa isaorana kosa zegny
Saoragna aloha Zagnahary nampafantatra atsika hoe misy zavatra ty ary saorantsika koa zegny atsika afaka mifampihaino eto niany afaka mifampitafatafa anareo koa zegny saoragna afaka mitandregny za ty matière ty zegny nisy mi-existe matière ty fa anjaranao tia karokaroka ihany no mahita izy mila tia karokaroko zegny eto donc zegny rehefa tia karokaroko zegny anao regny atao hoe fitsiriana amina fiainana amina zavatra zay ilainao aoa de mitsiry zegny atsika io na afaka baka zegny anao mieritreritra hoe manam-pahaizagna be manam-bola be ataoko fa tsy dia mety misy mahazo lalagna fa maromaro kokoa zegny raha ohatra ka atsika zanaka tambanivolo tsy mahita lalagna loatra fa voafeny zay mahita lalagna ihany le lala ary misy magnabada ny lalagna ke ny raha tsabontsika eto niany zay andeha anokatra le lalagna atsika aiza ny lalagna tokony mboagna aminazy ty ato atsika mahita ity ke ifitsiriana ty zay self growth hoe self development ty zay miankina amin'ny vatantegnantsika tsaraikaraiky zany mitsabo izy tsy mitapaka fa mandroso ihany isaka ny masonandra isanandra de mandroso ihany zay zegny agnatin'ny matière le ianarantsika ty zay zegny antony nagnanaovantsika le matière développement personnel raha ohatra hoe anao zegny navita formation ta hoagny navita formation zegny anao hoe ary misy formation zegny hoe formation ny leadership formation ny fompianako formation zao hoe nandezagna anao tamin'ny fotoanay fa raha kosa rehefa nandezagna anao tamin'ny formation nefa nijanogna anao avy teo tsy nanohy le fianaragna nazonana vavitany zegny anao tsy agnisan'ny tafiditra agnatin'ny matière ty zegny anao fa tsaratsara kokoa zegny rehefa namonjy formation tahoagna zegny anao tohizanao le zavatra raha ohatra ka nandany volanao raha ohatra ka tianao raha ohatra ka hitondra tombony amin'ny fiaignanao zegny le zavatra ke zay zegny ny zavatra tsabontsika eto zegny andrisikanao iroso ihany am'izay efa nataonao ka ahita vokany mahafapo zegny atsika jiaby ke ino man raha mety raha tsaratsara kokoa zegny anagnantsika aloka atsika azo vola be le tadiavina satria boka zay zegny agnisan'ny raison voalohany na hoe agnisany zegny mahatonga le ray aman-dreniny mpianatra mandefa zaza mandeha mianatra mba agnatsara ny hoavin'ny taranaka zegny mitsara ny hoavin'ny taranaka ke tsaratsara kokoa zegny alokany hoanam-bola be alokany hoanam-bola many alokany afehy ty zegny tsaratsara kokoa zegny mafehy ireto zavatra magnaraka ireto safia rehefa managny ty isaky ny tsaraikaraika aminazy ty zegny mety ho tafitanao fa izy kosa tsy voatery araka fa mety midriky tsaraikaraiky mety midriky araiky miboaka araiky midriky araiky miboaka araiky fa ny tegna fahafagna tafita ny fiainagna ataoko fa fiainagna mibalance tsisy mitsikilana ambony ambany fa mibalance ataoko fa tsapantsika zegny hoe sarotro mampibalance zavatra zay ataoko fa tsapantsika zegny de ino aby zegny ireo zavatra tokony hoanagnantsika zegny aloka atsika izy ka mba managna faniriagna mba te hoanam-bola amin'ny andro hafany na koa hoe anao fa manam-bola ataoko fa gnisan'ny mba misy raha tokony ilainao ihany zegny agnatin'ny raha ty voalohany zany fitiavana safia fitiavana zegny de maharaziny raha jiaby carburant zegny ty sady ato ny moteur ato ny carburant fahasalamana de mitsiry ihany mangala fahalalagna ihany kele matetika zegny zany efa niatra tany université zany efa nandalo lycée fa le problème ny mety tsy nahalala hoe ino ny tegna fitiavagny ino ny tegna fahasalamagna ino ny tonylanitsika fahasalamagny ahoana ny fahalalagny ino groupe fanadiranao ino aby zegny zavatra fa mitondra tombotsoa be ny fiaignanao de aiza le namagna ahoana ny ara-bola ahoana ny afaliagna de fahasambarana
ahoana zavatra jiaby zay satria raha ohatra ka avy aminazy avy aminaka manokana zay na dia manambola azy nefa tsy ampy le filaminan-tsaigny misy tebiteby ihany aretigny midrika agnatinao korotan-tsaigny donc fa agnisan'ny zavatra tsy dia tsara loatra zay fa tsara zegny mampibalance izy ary zay zegny antony azavantsika izy eto niany zegny alokana atsika ho tonga ry zegny tsaratsara amintsika kokoa zegny manana izay kely tokony ho anagnana na dia tsy miankina ara-bola aza le zavatra fa ny vola ndraiky kosa hozatry ny fiainana fitiavana fahasalamana fitsiriana ao anatin'ny fahalalana namana vola fahasalamana na tsy fahasalamana fa fiadana donc zay 1 2 3 4 5 6 6 zegny avy eo tonga amin'ny success mavita ireo enigny eo zegny azo hoeritreretigna hoe tegna ho succès zegny anao that success fa i raha ty tompo tsy accident i raha ty fa noho ny ezaka fa natao amin'ny fiainana noho ny zavatra efa natao amin'ny fiainana dia miteraka vokatra donc zegny ny zavatra bebe kokoa tegna tokony ho tsapatsika zegny eto ny fahalalagna ihany azahoantsika zavatra jiaby io fahalalagna zegny azahoantsika zavatra jiaby io zay zegny ireo vahiny nagnambara hoe knowledge is power ay raha ohatra ka anao zegny migather knowledge every single day becomes attracted satria raha ohatra ka ilay success zegny tsy accident fa vokatra ny zavatra natao donc zegny misy zavatra nataonao zegny ary zay le tiana koragny mety hoe mila misy zavatra ataonao action dia miteraka vokatra ihany action over and over again through repetition afin que gaorameny donc zegny rehefa iregny zegny ny zavatra tokony ho anagnantsika zegny iregny zegny ny zavatra tokony ataontsika zegny amin'ny farany lasa mipotra ho azy zavatra reky ity hoe potra ho azy zegny potra ho azy ty vola zegny potra ho azy zegny le vola satria rehefa manam-pahalalana donc fa tadiaviny kokoa anao amin'ny fiainana andavanandro hoe izy ihany ny mahay zavatra io antsova izy fa izy mafehy zavatra io karakoa tsisy mandrimandry agny commenté mbanao izy ka miaraka aminakany anao zao ty let's go ok fa izy atsika e magnaraha ke agnatin'ny zavatra jiaby io zegny sarotra zavatra io tegna sarotra fa kanefa zegny tsy mipetraka ihany atsika hoe sarotra le zavatra fa mila miroso ihany atsika donc zegny ino zegny zavatra tokony ho anagnantsika amin'ny fotoana zay zegny mila manana self esteem self worth self actualization ino aby raha jiaby self worth zegny anao mila tia vatategnanao zegny anao magnajategna zegny anao iny satria izy koa anao zegny tsy mahay magnajategnanao donc fa ny olo hafa koa tsy andeha agnajanao magnajategna zegny conscience zegny ilaigna eto bebe kokoa conscient et estime de soi self-esteem, estime de soi. Ça veut dire manana filagna ambonimbony bebe kokoa zegny anao ambony be zegny le filagna anao dia miteraka anao ndeha hagnano action tegna tsy mipody afara fa miroso tegna manao le action ihany zegny anao fotoana io dia magnarakandra zegny hoe update zegny anao eto na hoe ajour zegny anao eto maharaka ny toe-java-misy ihany ny fivoahan'ny zavatra misy ihany zegny anao dia roso isanandro jusque anao tonga amin'ny tanjona tianao na hoe arakaraka amireto na araiky fo zegny tianao raha ohatra ka fa mahasambatra anao zegny izy amin'ny farany mety fa azo koragnina hoe vita zegny anao fa donc fa izy jiaby miaraka zegny tsaratsara kokoa dia mamorogno izavatra jiaby zay zegny ilana tanjo satria
tanjona zegny manosika anao andeha hahazo zavatra ilainao, de mametraka tanjona zegny. Rehefa voapetraka ny tanjona de mamorogno fahazarana tsikelikely anao, gotrana ihany, tsy mipody, miroso ihany, manroso fo na ino. Fa tsara tadidintsika kosa ny apparently mixed wave difficulty. Ny tena koragna izy raha ohatra ka ataontsika amin'ny teny gasy ny tena ambara eto, ao agnatin'ny mangidiny misy ny mamy, ao agnatin'ny mangidy zegny misy ny mamy. Donc zegny tokony tsapatsika hoe mahazo raha tsy mora, ao agnatin'ny mangidiny misy ny mamy. Ke taoko fa amintsika eto zegny matetiky ny ara-bola, matetiky problème zegny na de nandalo fianaragna avy tamin'ny anjery manontolo aza, matetiky mahita olagna ihany amin'ny fiarahamonigny hoe hatrizay za tsy nianatra, hatrizay za tsy nagnanzao, hatrizay ilaigna aby regny, safe agnisan'ny élément matériel ampiavaka anao iroso bebe kokoa par rapport ny namanao, par rapport ny fiarahamonigny misy io. Safe araka ny koragna to hoe knowledge is power, ny fahalalagna zegny ny lakileny. Donc zegny mila tsapanao magnavaka hoe ino ny raha efa fantatra, ino mbala tsy endriky. Ino zegny raha fa fantako amin'izao de ino raha mbala tsy fantako. Teo koragneto zegny raha ohatra ka anao mbala tsy mahafantatra hoe ino ny tegna fitiavana, ino ny tegna fahasalamana, ino ny tegna fahalalagna fitsiriana, ino ny tegna namagna, ino ny tegna hoe ny mary agnatin'ny vola. Donc fa agnatin'ny programme antsika ty zegny tsara koa anao mamangivangy matetika aminazy ty, tsara koa anao manampodipody matetika hoe ino ma tiany ty temps atongavana aminazy ty. Fa io miankina aminao ihany mamangivangy zegny de misy zavatra zegny ho tsapanao mety, tsy voatery mety agnova fiaignanao agnatin'ny raha ty ato. Taoko fa zavatra jiaby nikoragnintsika teo igny zegny agnisan'ny zavatra tokony mba ho fantatsika zegny amin'ny fiaignantsika andavanandra. Ke isaorako zegny atsika jiaby niaraka ny salahy, ny tandregny, ary tegna ny fantoko tamin'ny zavatra nazavaiko teo io fa ataoko fa agnisy zavatra fiovoagna maventy amin'ny fiaignantsika tsarakareka aby zegny jiaby zegny. Raha ohatra ka anao zegny tegna mbala mila tia fantratra bebe kokoa zegny momba i raha jiaby zegny ambonao misy toromarika miaraka anao miditra aminazy ty ato zegny, misy lien zegny afaka idiranao, na koa hoe mandela commentaire zegny anao ambany ao hoe mba agnatsaransika izy bebe kokoa zegny. Na de misy critique manjary atao soratana amin'ny commentaire, fa raha ohatra hoe tsy vitako zavatra jiaby zegny afaka mitery bouton zegny anao hoe tiako raha nataonao na hoe tsy tiako zegny raha nataonao. Fa taoko fa agnisan'ny zavatra ilaintsika zegny regny amin'ny taranaka avy afara mba mahita hoe ireto aby zegny commentaire nisy de reto zavatra nisy. Taoko fa agnisan'ny mitondra fivoaragna atranatrany amintsika jiaby tsarakareka. Karakôry fahizatsika let's go tianao